telespetadores, hamutuk fali ho ha'u iha Palásiu Prezidensiál Bairru Peti, Dili. Atu informa ba ita-boot sira katak ohin loron 26 fulan Juñu tinan 2023, jornalista Televizaun Timor Post hala'o observasaun ba iha fatin preparasaun ba pose nonu governu foun ne'ebé mak sei realiza iha loron 1 fulan Jullu tinan 2023. Tan ne'e telespetadores sira, jornalista Televizaun Timor Post iha ona fatin ne'e, ita hotu haree katak ita-nia maluk sira ne'ebé maka agora daudaun hala'o ona servisu ba iha fatin preparasaun ida-ne'e, maske loron manas, maibé sira nafatin pasiénsia hodi servisu ba iha fatin preparasaun ne'e. Di'ak maluk telespetadores, ida-ne'e mak ita akompaña ona iha observasaun husi jornalista Televizaun Timor Post iha Palásiu Prezidensiál Bairru Peti, Dili. Ita hotu hatene katak iha loron 1 fulan Jullu tinan 2023, ita-nia Na'i Prezidente Repúblika mak sei fó pose ba iha nonu governu foun. Tan ne'e telespetadores, jornalista Televizaun Timor Post koko atu halo entrevista ho komisaun organizadora, maibé iha informasaun katak komisaun organizadora sei hala'o enkontru. No nia sei iha preokupasaun uitoan. Tan ne'e telespetadores, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak atu hatene di'ak liután observasaun ba iha fatin pose ba iha nonu governu ninian, ninia dadus, tuirmai ita-boot sira akompaña nafatin ami-nia notísia sei fó sai iha Televizaun Timor Post. Tanba ne'e telespetadores, husi Palásiu Prezidensiál, ha'u Sabina Sansa, ho ekipa ne'ebé servisu ba programa ne'e, ami la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.